na shang wa na aten rai nga re. Anhte num nan shang wa na re, dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng rawt ai hte rai nna, anhte hkap bawk hkalum nga ga law. Chyeju kaba sai. Anhte shara la ga, shara la ngut ai hpang, shayi ap ya ai lam gaw, de lu sa wa na re. Ya dai ni, dai aten hta e, anhte manu ni hte shayi ap mungga shaga na aten jaw ya ai majaw, grai kabu ai. Ya dai ni, mali nhtoi kaja, wunli lu wundan du, chyeju hte hpring tsup ai, a lu ai ahkying aten rai u ga. Anhte mayu salang, gareng, hkunsam hte jan marip kai htang yan a kasha, gareng Chyip An hte salang Layai Zau Awng hte jan lagai, Hkawn Bu yan a kasha, shadang Layai Awng Seng, san lahkawng hpe, Karai Kasang pawngting kam maga, hkum kam maga rum, tsaw sai ra sai nga kanu kawa ni mung, Jinghpaw Wunpawng htunghking magun lit ja hpaga gun, tu salang sanghtung kasha, woi rai sa du ai majaw, anhte mayu ni mung, kabu gara myit hkrum ai hte, kasha shayi sha hpe myit hkrum jaw ya sai, ri nhtu mung manggala dat sai. Ya dai ni gaw, tara shang mayaw htinggaw gaw de na matu, Karai Kasang nawku Htingnu hku hpung shawa daw tsa man hta, mali tsai dung zawn mayat, hpung mai lungra zawn ahprai, ngang grin ai, bum shagu, hkaraw shagu, nhkap shagu, pa shagu, wan chyi wan htoi nna, Karai Kasang a shaman ai chyeju hte shi shadang yan hpe mayu dama tsit lali ai nhtum hka yan, hkungran ga saga jaw ya na, sara kaba lata hta anhte a shayi sha hpe ap ya dat nngai law. Yawng hpe chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Ya aten hta gaw ga san san na ten rai nga ai re. Dai kabu gara ai Karai Kasang hkam da ai chyeju wunli hte hpring ing ai chyeju nhtoi hta e, anhte dai ni gaw, dai ni hkungran ga shaka la na, hkungran lung hkungran la hpe, Karai Kasang kaw na chyeju wunli akyu ra hpyi lu na matu mung, dai ni shayi shadang hte hpring ai hkungran bai tai nna, dai hkungran lum yan la hpe kabu gara sa du shagrau sha lawm ai hku na mung, dai ni anhte hpung masha ni, mayu dawng a kanu kawa ni, anhte sa du dung lawm ai lam rai nga saga law. Dai rai majaw, Karai Kasang a man e mung, ndai shawa hpung a man e mung, sari shadang rawng ai, tara shang ai hkungran poi hpe shabyin mayu ga ai re. Rai timung, ndai hkungran poi byin tai na matu n jaw n ang ai, ngu nna tara shang ai hku hkum da mayu ai nga yang, ndai ten hta hkum da nga re. Karai Kasang e matut da sai hpe gaw, shinggyim masha hte n jahka u ga, nga hte maren, htawng de, hpang de gaw, kadai mung hpa n tsun, hpa mung n tsun lu ai re. Dai rai majaw gaw, hkum da mayu ai ni, hkum da shara nga ai kun? Chyeju kaba sai. Ya la nambat hpe ga san san na re. Ya nang la nnan wa, Sadang Layai Awng Seng gaw num nnan rai nga ai. Shayi garen nhtoi pan hpe dai ni, Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna, hkungran nga na matu myit dik sai u. Myit dik sai. Yu pa sai. Ya nang num nnan jan, shayi garen nhtoi pan gaw la nnan rai nga ai, Sadang Layai Awng Seng hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna, hkungran nga na matu myit dik sai ni? Myit dik sai. Ai, ndai yawng. Ya ten hta gaw, anhte Chyum laika hti na hpung ap kyu hpyi rai na re. Dai hpang ngai buga ramma ni shaman da ai mahkawn hpe mung hkyen jang ya mi. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1, kaji 27. Shing rai Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. 2:18 hta, bai Yehowa Karai Kasang gaw Dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai. Shi hte ram ai n rum n tau shi a matu ngai galaw na we ai. Hpawng hpe anhte hpyi hpyi ap nawng ga. Hpung shingkang arawng san hte galu kaba dik htum nna, shinggyim masha nga yawng dang hta hpe hpan hpajang tawn da ai hpan da Madu Yehowa Wa e, Wa a mying ningsang a nga ai law. Dai ni ngwipyaw ai, simsa ai, 2026 ning mi shata, praw 19 ya ngu ai nhtoi hta e, anhte Namaw Buga Hpung Wang, Gawknu kata hta, nang Madu hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni hte rau sha hpawng de nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte hpawng de lam gaw, dai ni Madu tsawra nga ai shadang sha re ai Awng Seng hte shi sha Karai Nhtoi Pan hpe e, Karai Kasang a man shinggyim masha a man hta e hkungran ga shaka na akyu hpyi hpawk rai nga ga ai. Ndai magam bungli hpe galaw lu na ahkaw ahkang, Karai anhte hpe e jaw ya majaw mung chyeju dum nga ga ai law. Chyeju Madu Yehowa e, dai ni anhte na a man hta hpawng de lam gaw, Madu Yehowa awng sharawng ai lam she rai nga u ga. Ndai hpawng nnan ka-ang ngut e achyin du hkra, Karai Kasang a chyoi pra a Wenyi lam woi up hkang ya mi. Madu a nta hta shawng ningnan ndai hpawng hpe kyu hpyi ap nawng da ga ai hpan da Madu Yehowa Wa Karai Kasang e. Amen. Ramma ni a grup song hte Karai Kasang hpe shakawn na re. Chyeju kaba sai law, ya aten hta gaw hkungran ga shaka la na aten rai nga re, anhte hpung up sara kaba aten re. Ndai ten hta gaw, ndai kawa masha hte pra ai ni, sang hta, ndai hta ma ni, hkungran ga shaka la ai lam rai nga sai. Shawng nnan na nan hku nna, byin la ai ga shaka hpe hpang tsun lu ai. Ya ngai shadang ni ai Aung San gaw, Ya ngai shadang ni ai Aung San gaw, ndai ni a hkra lata, ndai ni a hkra lata, matut jung da nga ai, matut jung da nga ai, shi garen nhtoi ban hpe, shi garen nhtoi ban hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nngai. Hkungran la nngai. Nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe hkungga, tsawra hkungga la ra, shi hpe tsawra hkungga la ra, kanu kahku, kanu kahku, makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga ai timung, lu su nga ai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe n masen ai sha, kaga num ni hpe n masen ai sha, prat tup jaw lu nna, prat tup jaw lu nna, nye a hkungran ni majing, nye a hkungran ni majing, shatai nga ni ai. Shatai nga ni ai. Ya ngai shi garen nhtoi ban gaw, ya ngai shi garen nhtoi ban gaw, ndai ni a hkra lata matut jung da nga ai, ndai ni a hkra lata matut jung da nga ai, Shadang Layai Aung San hpe, Shadang Layai Aung San hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu wa majing, nye a madu wa majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, shi hpe tsawra nna, hkungga la ra, hkungga la ra, madat mara nga na nngai. Madat mara nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga ai timung, lu su nga ai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga lam ni hpe n masen ai sha, kaga lam ni hpe n masen ai sha, prat tup jaw lu nna, prat tup jaw lu nna, nye a hkungran la majing, nye a hkungran la majing, shatai nga ni ai. Shatai nga ni ai. Ya, ndai shawa hpawng a man e, hkungran, tara shang e hkungran la ai masat sakse tai na matu, la nnan kaw na ja lachyawp hpe bai ja da ai re. Ndai lachyawp, ja lachyawp gaw anhte manu jahku anhte chye ai hte, manu dan ai, galoi mung nga ai, gring ai, ngu ai lachyum rawng ai, manu dan ai lachyum sum ai, hkungran sakse ai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai hpe ap ya ai lam hpe anhte hpang tsun ai. Ngai, Layai Aung San gaw, ngai, Layai Aung San gaw, nang shi garen nhtoi ban hpe, nang shi garen nhtoi ban hpe, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran la ai ga shaka, hkungran la ai ga shaka, Masat sakse dai lam hku. Masat sakse dai lam hku. Nye a tsawra ai shawang myit yawng hte. Nye a tsawra ai shawang myit yawng hte. Sutgan sadi wunli. Sutgan sadi wunli. Mahkra mung. Mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Ap ya ai sakse dai na matu. Ap ya ai sakse dai na matu. Ndai ja lajawk hpe. Ndai ja lajawk hpe. Ap ya dat ai law. Ap ya dat ai law. Ngai shi grai nhtoi pan gaw. Ngai shi grai nhtoi pan gaw. Nang shadang lade Awng Seng hpe. Nang shadang lade Awng Seng hpe. Tsawra ai hte. Tsawra ai hte. Hkungran ai ga sadi. Hkungran ai ga sadi. Masat dai na matu. Masat dai na matu. Nye a tsawra ai. Nye a tsawra ai. Shawang myit hte. Shawang myit hte. Hkumhkrang sadi wunli. Hkumhkrang sadi wunli. Sutgan mahkra. Sutgan mahkra. Ap ya let. Ap ya let. Ndai na a hkungran sadi wunli. Ndai na a hkungran sadi wunli. Sutgan hte. Sutgan hte. Ja lajawk hpe. Ja lajawk hpe. Nye a lata hta. Nye a lata hta. Sakse tai na matu. Sakse tai na matu. Hkap la nga ai law. Hkap la nga ai law. Anhte shi hte pan hku na mung, n ran lam hpe e, anhte Wunpawng myu sha ni a htunghking maga kumla rawng ai, manu dan ai, lachyum rawng ai, nhpye n-ga hpe e ap ya ai lam re. Dinghku a shawng lam hta mayam manghkang lam shagu hpe mung hten jasan ai, sutgan sadi wunli yawng mayawng hpe tam wa nna, nhpye kaw bang rai nna, dinghku hpe bau maga ai ngu ai, lachyum rawng ai, nchyang ai lachyum hpe e tsun dan re, ndai hpe ap ya ai re. Anhte hkungran ga shaka la sai, dinghku nnan hpe akyu hpyi, akyu hpyi jaw ga. Hpung shingkang rawng sadang hte hpring ai Yehowa e, na a mungga nga ai hte maren, dai ni gaw, ndai shawa man e mung, nang Madu Karai Kasang Wa a man hta mung, Hkristu a dinghku hpe gaw di sa wa nna, hkungran ga shaka hkam la sai, lam nan rai nga ai, shadang de Awng Seng hte e, num nan rai nga ai, shi garen nhtoi pan, yan gaw, Kawa Kasha mying ningsang hta mung, ndai shawa man e mung, hkungran ga shaka hpe hkam la sai re. Wa e, dai rai nna, ndai Hkristan dinghku dai ni na a mying ningsang hta gaw di da saga ai. Nang Madu a mungga hte maren gaw di da sai, ndai dinghku hpe kadai mung n jahten sharun lu u ga. Karai Wa e, Satan a agung alau ai lam amyu myu kaw na mung, sharun jahten na maw mat ai lam yawng kaw na mung, Wa Karai Kasang yen seng kau ya mi. Dai hte maren dai ni, Madu a man hta ga shaka la sai hte rau, shan a aprat tup jaw lup, baw hpraw wa rum ai ahkying ten du hkra, shada sadi dawng, shada tsawra, shada kawn ba rai nna, Hkristan dinghku hpe gaw di sa wa lu mu ga. Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai, hkam kaja re ai dinghku byin tai lu na mung, Karai Kasang a mying ningsang hta hkungran ga shaka la nna, Hkristu up ai dinghku byin tai nna, makam masham lam hta ngang ngang kang kang rai nna, kun dinghku hpe gaw di sa wa lu ai, sasana magam bungli law law a matu kamhpa ging ai dinghku byin tai wa lu na chyeju wunli mung, Wa Karai Kasang shaman ya mi. Dai hte maren, ndai dinghku hta Karai Kasang kaw na shi shadang sha shut ni hpe shaman ya rai nna, gumja gumhkra rai nna, galu kaba gaw shangai shaprat let, law htam wa ai dinghku hpung byin tai wa u ga. Shangai shaprat sa wa hkam la ai kashu kasha ni yawng gaw, chyeju wunli hkam la nna, hpaji hparat chye chyang hkungga myit su myit gawp rai nna, masha law law hpe e woi awn lu ai ni shawng n-ga tai lu ai kashu kasha ni byin tai lu na, dinghku hpe shaman ya mi. Ndai dinghku a majaw, mayu tawng a kahpu kanau nkyin jinghku ni yawng hpe grau nna, pawn ba lu ai dinghku byin tai lu na mung, shawa law law a akyu ara ai ni amyu sha ni yawng a matu mara grau nna dum hpai lu ai dinghku byin tai lu na matu mung, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju wunli jaw ya mi. Ndai dinghku Karai Kasang up ai dinghku byin tai nna, chyeju wunli hte hpring ing ai Hkristan dinghku shawng lam byin tai lu u ga. Karai Kasang shaman chyeju jaw rit, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni a myit nyan hte n hkawn hkrang lu ai, Karai Kasang kaw na sa mai kaja ai, hkum tsup ai, galu kaba awng dang ai, chyeju wunli hte ndai dinghku hpe shangang shakram, chyeju jaw nna, lam woi rit ga law, ngu nna, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta akyu hpyi n-gun ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Masat hkyu nga ai ten hta e, duet hte Karai Kasang hpe shakawn ga, shaman da nhkawn hte. Hpe pyaw ra she. Ya ngai gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe htawn tsun ai kasa ahkang aya hte mung, nawku hpung ni ap ya da ai ahkang hte mung, dai ni nan hpe hkungran ga shaka jaw, hkungran jaw ai lam rai sai law. Karai Kasang a mungga hte hkungran da sai hpe e, kadai mung n shahkra mu ga. Yehowa Karai Kasang, sadang le awng seng hte shi hpring hkrai ban, nan hpe kashu kasha matu mara mung, hkam kaja ngwi pyaw ai mung, asak hkrun lam hta ra ai chyeju nlang mung, Karai Kasang gaw shaman ya nna, nan hpe bau sin nga u ga. Yehowa Karai Kasang, nan hpe shi a myi man nhtoi jahtoi nna, shut hpyit ai lam shagu kaw na mung, yak hkak ai lam shagu kaw na mung, yu hpyi nsen hpe galoi mung madat mara tsawra myit ngu nna, tut e matsan dum nga u ga. Yehowa Karai Kasang, nan hpe asak hkrun lam ting hta mada mara nna, tut e ngwi pyaw shangun nga u ga law. Amen. Ya aten hta gaw, Lawng Hkang buga hpung na kanu nu ni hku na Karai Kasang hpe shakawn na re. Dai hpang e gaw, anhte mayu dama ni shachyen shaga ai aten hpe anhte la ga, shawng ningnan mayu ni shachyen na, dama ni bai shachyen na ga, kyu hpyi na lam hpe ma shana ya mi. Shawng nna Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai law. Ya na zawn, anhte ga hkau hte anhte kana hpe e, ning rai hparam poi lamang galaw lu na matu, shaga jaw la ai, anhte nammaw hkruga nawku hpung hpe mung, chyeju dum ai lam tsun shana mayu law. Ya, ngai tsang sha gaw, ya anhte mayu mying ga na, anhte kana ni, anhte kahpu kanau, mare manga nga hta na, kaji dik hkundim, manlaw, gareng gawk la, re law. Ya shawng nnan, anhte mayu kaw na shachyen shaga ya mayu lam gaw, anhte mayu kaw na, anhte kanu kawa rai nga ai, anhte chyinghkai dum yen wa hpe shawng shachyen ya mayu ai. Dai gaw, anhte chyinghkai dum yen wa rai nga ai, Salang Gareng Hkum Sam hte, Jan Kunpyen Gai Htang rai nga law. Ya anhte amyu ni kaw na, anhte kana, anhte kanu na, kana Malu rai nga atung hpe shachyen ya mayu ai, ndai gaw anhte kanu atung re ai. Nu Lum Ma, Nu Lum Ma rawt ya rit, ndai gaw nu na kana Mahtu rai nga ai. Ngu jang, ya anau ni mare manga, ma kaw, Ashawng Seng Mai nga ai, shi gaw ya wudang bungli, yi sum hkaw na galaw taw marang e, anhte n lu du ai. Ngu jang, anhte kahpu ba, Aba Yawsep nga ai, shi ma mungdan magam bungli a majaw hkawm sa hkawm wa ya ga ai marang e, anhte n lu du ai. Ya, Dudu gaw anhte kana Malu rai nga ai, anhte kana Sumlut jan tai re, shi gaw, shi na mying gaw, jan Karen Gawk Tawng nga i, nga mai ni hpe gaw, yawng ratsat ya rit, anhte mayu ni i. Aw, alap mi hpana anhte sara kaba, Tang Gun, ndai gaw anhte jaw up re, sara kaba re, anhte Karen hpunau re, yawng ratsat ya ga i. Ndai hte gaw, anhte Karen mayu ni re, alap mi, ndai jan Mading Bawng Wang i, ndai gaw, ngai na ningrum ningtau re, dai ma tsun shana mayu re, chyeju kaba sai law. Matut na, kyu hpyi, lak kyu hpyi shangun yu lam ni gaw, anhte ndai poi lamang hpe, angwi pyaw hte byin tai ngut kye lu hkra, kyu hpyi shadawn ya rit. Ngu jang, anhte nu yen wa, asak kaba wa sai, nu yen wa na matu, ngwipyaw hkam kaja na matu, asak galu na matu, kashu kasha ni hpe shaman ga law law hte lam woi awn lu na matu, matut na kyu hpyi hkrum la marit, ngu na ndai hta anhte, ndai poi lamang hta shadu kajawng ya ai, sa du shang lam ya ai, nu wa hpung masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja u ga, ngu kyu hpyi shangun ya rit, ngu na tsun shana mayu law, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, Karai Kasang a chyeju hte, wunli lu wundan du ai nhtoi hta, dai ni shawa daw sa, tsan ai hkan na, ni ai hkan na, magyin jinghku ni, saw shaga dat ai shaloi e, gade yak ai rai timung, kaning rai hpyi ai sang ai rai timung, tsawra myit hte alu sha sa du ya majaw, yawng hpe anhte layai, hku dum nta masha ni a gawng malai, yawng hpe grai chyeju dum ai lam, shawng nnan tsun mayu ai hte re. Ndai ya anhte dam a dum nta masha ni gaw, madung ngu na ni anhte ndai de n lu du ai hku rai nga ai. Dai majaw mung nang hte shawa daw sa hte anhte mayu du ni yawng hpa hpe mung e hpyi nem ai lam rai ga ai, ngu na e shawng nnan tsun yu ai. Anhte hpu tau u ga, macham u ga, rai nga hte maren ya ten gaw hkawm wa sa wa, lam mung grai yak ai majaw, anhte dam a dum nta masha ni law law wa, nang hte mayu du ni hpang de n sa du lu ai lam rai nga ai ngu hpe mung, chye na shangun dat mayu ai hku re. Dai na ya shachyen shaga lam hpe galaw ga nga yang e, ya anhte nang gaw dam a dum nta masha ni hpe mung shachyen ya mayu ai hku re. Dai jang gaw anhte ya, la ningnan rai nga ai, anhte sadang layai Awng Seng a kana majing rai nga i, anhte kanu kana shan ndai nhkyi jan rai sai i, nhkyi jan re, layai Jabu ngu ai rai nga ai i, ya Hpakan mungga hkalup hpung kaw sinu nga ai hku re, daw ai hku sen shaga lam re, rai na ya nau kabu yan kamu ai ma i, chyeju hte naw rawt ya myit i. Ndai gaw anhte kabu yan kamoi re i, kamoi layai Zara Lu hte rau, kabu i, Lagang La Awng rai ma ai i, ndai gaw anhte mayu, dam a dum nta masha ni yawng a gawng malai, nanhte shawa daw sa hte mayu du ni hpe hkapawp malum ai lam rai ga ai. Dai na ya nang gaw kabu yan kamoi naw nga ai i, ndai ma, anhte salang Lashi Rang Dut hte rau, kamoi rai nga ai, Nggang Jabu i, rai nga ai i, ndai kabu yan kamoi mung sa du, kabu lu, hkapawp malum lu ai lam rai ga ai, ngu na i, shachyen shaga ai lam hpe e, dama ni hku na ndai hte mi hpungdim sai hku re, rai na ya, kyu hpyi ra ai lam hpe mung, kachyi mi shana mayu ai hku re. Ya dai ni ndai zawn rai na, alung ala ai kabu gara let sa du ya majaw, ni ai tsan ai hkan e du sa ai ahkying jinghku ni yawng hpe i, wa wa ai hku lam hta mung, ngwi pyaw hpang ja let, yawng hpe hkala nbang hkum atsawm sha, bai du wa lu na matu mara mung, akyu hpyi ya mare, rai na ya, ndai mayu du ni, ya dai ni, nkau mi bai nhtang wa na ni, Hpakan nawng hkang maga de bai nhtang wa na ni mung nang ma ai, shanhte a matu mung akyu ra hpyi hkrum ya myit. Rai na ya, ndai kawa yan kanu rai nga ai, i, ya, machyang baw de nga ai, ndai de n lu du ai hkunglen kawa ntsa, shanhte ni ai tsan ai makyin jinghku ni yawng a ntsa hta mung daw hkam ja let, dai ni ndai kaw atsawm sha, kasha yan kanam yan ga shaka la lam hpe mung shanhte n lu du tim sumla hte mung, shaloi Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu mu ga. Dai hte rau ya dai ni, ndai gaw, alu sha sa du ai makyin jinghku ni hte anhte kabu kamoi ni, dai hte rau, ndai zawn rai na, madung sumhpyi, pyaw ngawn ai yungwi ni hte sa du na, shangwi shapyaw ya ai, anhte a tsawra hkungga ai kanu kawa ni, seng ai hkungga hpung a, kanu kawa hpungtau ni rai nga ma ai, rai na ya, ndai gaw, anhte ya hkying ma anhte sat sha nga ai i, lum nga ai ten hta, yungwi hte, madung sumhpa hte rau shangwi shapyaw lam mung nga na re, dai hta mung woi awn ya ai, galaw ya ai, daw jau ya ai, manu manang ni, makyin jinghku ni yawng a matu mara mung, ngwi pyaw hkam ja hte, du na dep na na ahkying aten hta ndai hta grau grau nna, mai kaja lam hta e Karai Kasang shatsam ai lam hta tsap du ai ni tai wa lu na matu mara, dai hte rau ya dai ni Hkristan dinghku, hkungran ga shaka la ai, ningning nan yan, la ningnan na, hkawm sa wa na hkrun lam hte rau shan myit da da ai, magam bungli yawng hta, Karai Kasang shawng lam woi ningshawng bai na, awng dang ai shabyin ya ai chyeju ni hkam la lu na matu mara, chyeju akyu ra hpyi hkrum ya mi, ngu na ndai hte hte hpungdim dat sai hku re. Ya aten hta gaw, anhte Namo buga amu du rai nga ai, Sara Hkinjawng Zau Du kaw na ra mara kyu hpyi ya na aten hpe jaw la ga. Kyu hpyi ga. Anhte hpe mayaw kun dinghku gaw de let, shangai shaprat, shalaw jahtam na matu matsun nga ai Yehowa Karai Kasang, anhte a Wa e, dai ni, Madu a shaning 2026 May shata praw 19, bat hpang 2 ya ngu ai, chyeju tsi ni hte hpring ai ndai ahkying hta gaw, anhte tsawra hkungga ai kanau kasha, shadang lai ai Awng Seng hte, anhte tsawra hkungga ai kanau kasha Karen Htoi Pan yan, Karai man, masha man hta e, hkungran ga shaka la ai lam hpe e, Namo buga hkaw bawng hta e, anhte galaw nga ai re. Karai Kasang chyeju san san kata hta, Karai man masha man hta hkungran ga shaka la ai lam hpe e, tsawra hkungga ai, buga lit hkam hpung up a lata kaw na hkam la lu sai re. Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju shakawn ga ai. Matut na rai timung, ra nga ai chyeju akyu ra nlang hte hpe hpyi mayu ai re. Shawng nnan, n ging dan n hpring sup ra rawng gawng kya ai anhte a lam hpe hpyi nem ai matsan dum la rit. Anhte kyu hpyi ai nsen hta Karai Kasang anhte hte rau rai ya rit ga, ngu nna hpyi nem ai re. Ya dai ni, Karai man masha man hta hkungran ga shaka la sai, ndai gun dinghku a ntsa, Karai Kasang a mungga hta matut manoi, Karai Kasang a mungga hpe n htum n hka tawn na, hkan nang hkan sa let, prat tup jaw lup ngang ring ai, tsawm htap ai Hkristan dinghku tai lu na chyeju, ndai dinghku hpe Karai Kasang shaman ya rit. Kashu kasha tsawm tsawm htap htap shangai shaprat nna, ringchying gan ga nga lu nga mai, bawng ring gan ga ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung shaman ya rit. Galaw lam jahku hta mung chyeju sali wunli hkam la lu na, Karai man masha man hta myi man pa ai Hkristan dinghku tai lu na hkawhkam mung jaw ya rit. Buga hpung a matu, amyu mungdan a matu, daw jau lu ai chyeju mung, ndai dinghku hpe Karai Kasang shaman ya rit. Mayu dam a kahpu kanau yawng hpe, tsawra myit madun lu ai, galu shingtau lu ai, tsi tai lu ai, mahkri shawn ya lu ai, dinghku tai lu na, chyeju hpaw hkam mung shaman ya rit. Kabu mi ga ai re. Dai ni, du sa ai kanu kawa ni, kashu kasha ni, dinghku dum nta masha ni nga ai zawn, lam amyu myu a majaw, n lu sa ai dinghku dum nta masha ni, makyin jinghku ni law law nga na re. Yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na hpring tsup hkup ai chyeju ni hkam la lu na, dai ni na ndai hkungran ga shaka la ai lamang a ntsa, shanhte na lu ai, mu lu ai lam hta kabu gara let, Karai Kasang a chyeju hpe shakram lu na hpaw hkam she Karai Kasang shaman ya rit. Ya la nnan a chyinghkai kanu kawa yan, mahchang hpaw hte nga nga re, ngwipyaw hkam kaja asak galu ai chyeju shaman ya rit. Tinang nna akyu hpyi ai, anhte ndai hkungran poi ngut ai aten hta rai timung, bai wa na ni, Hpakan lunghkang hte bai wa na ni nga ai, ndai gaw sa du kabu lawm nga ai kashu kasha ni mung, kadai mung kadai, ndai lamang ngut re nna, tinang dum nta hte bai wa ai hkrung lam hpe mung, Karai Kasang kaja mara bawsin makawp maga ya rit. Karai Kasang bawsin ai shinglung ai chyeju kata hta, kadai mung kadai kabu gara tinang a dinghku dum nta hte bai dut jat wa let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu na ahkying aten hpaw hkam, Karai Kasang shaman ya rit ga, akyu hpyi ai re. Dai ni na, ndai hkungran ga shaka la lamang hta e, ni nawn ai hku na, saw shaga la ai hku na, du sa nga ai, sa du kabu lawm nga ai kashu kasha yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na ra nga ai hpring tsup hkup ai chyeju ni hte lam woi la ya rit ga, ngu na hpyi ai lam hta n ging dan n hpring tsup ra rawng gawng kya lam law law nga na re. Rai timung, hpyi ai lam hta na grau hpring tsup hkup ai chyeju ni hte lam woi la nga ai Hkristan dinghku a baw rai nga ai, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hkungga la chyeju shakawn let, akyu hpyi ga ai Kaw wa Karai Kasang, anhte a Wa e. Amen. Ya ten hta gaw, anhte Wunpawng Sumbyi Hpung ni hku na kalang mi dum shangwi shapyaw mat wa na re. Dai hpang e, anhte hpung up sara kaw na, mading ting hpe e chyeju shakawn nna, ga ai lam ni hpe galaw na re. Hpung shingkang hte hpring tsup ai myi hkaw wa, Karai Kasang Wa e, hkum yawng wa mi, num jaw num ya rai nna, kashu kasha shangai shaprat law htam gan ga nna, law htam wa mu, nga nna, na a mungga anhte hpe hkang da sai hte maren, dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hta e, anhte dan Laya Awng Seng hte e shi Karai nhtoi ban yan hpe hkungran ga shaka jaw ya lu sai re. Madu Yesu Hkristu up ai Hkristan gun dinghku byin tai wa sai re. Karai Kasang a jaw ya ai hkungding maga sharum ya ai, prat da manang tai nna, dinghku a shawng lam hpe e gaw gap sa wa lu na lam hta e mung, dai ni Karai Kasang hkyen lajang ya ai chyeju nlang ni hpe hti kawn sawn yu nna, chyeju dum ai myit hte mung, ya ndai dinghku nnan kaw nna, hkungran mup hkungga hpe mung hkyen lajang da ai re. Ndai mup hkungga hpe mung Wa Karai Kasang hkap la ya mi. Ndai mup hkungga hta e ngu mai ai, machyim rawng ai, manam pyaw ai, hkawm ai, sama rawng ai hte masha law law hpe gam jaw gam ya lu ai lachyum rawng na hte maren, ndai dinghku hpe Karai Kasang manu dan ai, dinghku hpe gawde sa wa ai lam shawng lam hta e nga na makam grau na, dinghku a kabu gara rai nna, shada myit hkum shada tsawra rai nna, prat tup jaw lup rau run lu na, Karai Kasang kaw na chyeju mu jaw e. Shan a dinghku a marang e masha law law kabu gara lu ai, asi madat lu ai, yawng yu la kasi tai lu ai dinghku hpe byin tai wa mu ga, shangai ya mi. Masha law law hpe grau nna, marum shingkau lu ai shawa akyu ra hpe gaw, sasana amu agam bungli hpe grau nna daw jau lu ai dinghku byin tai u ga, mayu tawma kabu kanau makyin jinghku yawng hpe gam jaw ban ya lu ai, baw ka lu ai dinghku mung byin tai wa nu ga law, ngu nna, Kawa Kasha Chyoi Pra ai mying ningsang hta, chyeju shakawn let e ndai hkungran hpyi ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Ya ten hta gaw, anhte kanang masat la na ten re. Chyeju kaba sai. Nye kani hpe dai ni kaw na gaw, anhte a dinghku kanu, mayat maya kanu, law htam di nga ga, ji shadang mahkra hkum nna, du du tang du, dawm du, ping du, hpa du, lu na, mating hku loi shai hpaw pa hpe mung, woi awn, ahtawng sha lam dun lu ai, dinghku kanu wa yan tai wa lu mu ga, ngu na, dai ni dai na kaw na gaw, kanu malai tai na, wa malai tai na, ngai hkum ai hku na, ndai kantsi hpe dagup la ya sai law, grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai, ya ten hta gaw poi up ni kaw nna shana ra ai lam ni hpe shana ya mi. Chyeju kaba sai. Ya dai ni, Karai Kasang chyeju hte angwi apyaw hte, hkungran ga shaka la lam hpe lu galaw la ai. Dai tang ga, magup sumpa hku na i, ra rawng ai lam shagu hpe hpaji jaw la, karum ningtum la rai na, dai ni, dai ya ni a, kun hpaw dum ta myit tai wa lu na matu mara, Karai Kasang a man, shawa daw sa a man hta e, ndai zawn e hkun nan, poi kaba hpe myit tai wa lu na matu, karum la ai, hpaji jaw la, magup sumpa hku na sa du bawp la ai yawng hpa hpe mung, dum nta masha ni a kau malai, grai chyeju dum ai lam hpe mung tsun yu ai. Chyeju kaba sai re, ya ten hta gaw, dai ni dinghku nta masha ni hku na hkyen lajang tawn da nga, chyeju lusha matu Sara Lahpai Zau Rim kaw nna, chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ya na re. Ya, chyeju shakawn ga. Anhte kashu kasha ni hpe e, hkying ten shagu hta lu na sha na hpaw na hpun na ra, rawng ai chyeju dai hkye yawng nna, dai ni mungkan dinghta ga hta e na matu a mungga kaw na asak hkrung hkawm sa wa chyeju jaw ya Wa Karai Kasang e, nang matu a chyeju hpe shakawn ai law, ya dai ni nang matu a myit ningsang hta e, na Hkristan hpung dinghku de lu na matu, anhte shadang ai a seng hte shi karai chyoi hpang yan a, hkungran ga shaka la ai akyu hpyi hpung hpe e, nang matu jaw ya ai ahkying ten hte rau sha kashu kasha ni ngwi pyaw galaw la lu ai, chyeju dum chyeju shakawn nga ga ai re. Tsawra Wa Kasang e, dai ni anhte nang a ahkying ten hta rai timung, hkye ai ahkying ten hta, dai ni Hkristan hpung ni hku nnan, gaw de shawng wa nga ai, anhte nang nan la yan nang hku nna me e, mu mai chyeju madu masha ni hpe mung daw jaw daw ya nga ga ai re. Ndai zawn re sa du hpung lawm nga ai nu wa masha ni yawng hka hpe mung, mu mai madu masha ni daw jaw daw ya nga ai shan a kun dinghku shawng nnan hta makam mahkra a ntsa hta grau na lam du kaw na, ngwi pyaw ai kabu gara ai chyeju ni hkam la lu de rau na du na ten na ahkying ten hta, ya dai ni mu mai madu masha hte daw jaw daw ya nga hte maren, du na ten na ahkying ten hta grau na shan a kun dinghku prat tup masha ni yawng a matu, mu mai galoi mung daw jaw daw ya lu ai, hkam jaw hkam la lu ai chyeju nang matu na hkam la u ga. Ndai chyeju madu masha ni hkam la na, nang a kashu kasha ni hkum a shagu hta rai timung, hkum sai hta ra nga ai, hkum sai mati shadaw madu masha rai ga, ndai lu ndai sha nna, shawng lam myit mang hkawm sa wa yang, nang matu Yehowa Karai Kasang na sharawng awng ai, dai mungga sa hkawm sa lam hta e, hkawm sa lu na chyeju ni hpe jaw ya rit ga, ngu nna, ndai chyeju madu masha ni hpe e, anhte hpe hkye hkrang la sai, dai Madu Yesu myit ningsang hta e chyeju shakawn ai ahkying ten du ya, anhte rau sha kabu gara jawm hkam la na ga ai Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Dai ni, anhte a hkungran poi hte a sa du nga ai ni yawng hpe mung chyeju dum sai re. Anhte nawku ngut na sha rai sai. Shakawn mahkawn 377 hpe anhte shakawn na, ngut ai hpang, hpung up sara shaman rai na, anhte Amen hpat masum hpe shakawn na, dai hpang ngai, Wunpawng sumpyi hpung ni hku na shawng, shanhte pru wa na re, dai hpang she e nampan gat ai ni, rai na, num nan la nnan ni hte e, anhte hpung up sara ni rai na, anhte htap hte htap rai na, pru mat wa na re. Ya aten hta e, mahkawn hti hku 377 hpe rau sha jawm shakawn ga. Hkristan gun dinghku a baw rai nga ai, anhte mungkan shinggyim masha ai yubak yawng hpe rawt dat kau ya ai, Kasha Shinggyim Madu Yesu Hkristu kaw na hkye hkrang la ai chyeju akyu ya, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai ai shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi kaw na mahku mara htingrup htingrai shadaw shangang shagu sut nna, lam shagu hta ngwipyaw hkyen hkum hten shangun let, galu kaba awng dang shangun ai, hkum sut hkup ai chyeju wunli wungau ni yawng hte gaw, dai ni Madu a mying ningsang hta hkungran ga shaka la nna, Hkristan kun dinghku hpe bawdi sa wa na rai nga ai. Dang re ai Awng Seng hte shi Garen nhtoi hpan, shan a shawng lam asak hkrun lam yawng hta mung, Hkristu hta shan bawdi sa wa na rai nga ai Hkristan dinghku shawng lam asak hkrun lam yawng a ntsa hta mung, shan hpe shangai shaprat bawm ka sai, lahkawng ga de na kanu kawa, kahpu kanau, magyin jinghku ni yawng a ntsa hta e mung, dai ni mayu ni, lawma ni yawng a ntsa hta e mung, dai ni Madu a mying ningsang hta rau sha anhte sit shang let ga shaka la ai hkungran poi hpawng lamang yawng a ntsa hta e mung, lam amyu myu hku karum la sai, sa du kabu lawm ai, sa du shagrau nga ai, nang bai tsawra ai kashu kasha kaji kaba, anhte yawng hta mung, dai shaman ai chyeju wunli ni, ya kaw na htawm hpang hpe ten du hkra, tut mawng dingbyin htan hta na anhte hta nga nga shangun ya myit ga law. Amen. Anhte Wunpawng sumdi hpung ni hku na shawng shara la na re. Anhte yawng rawt ga. Tan tan le. Lum dan yan hpe n hkra taw lu, ning ngu diu.